Selâmü aleyküm, ürmetli, aziz ve sevimli vatandaşlarımız! Millet telekanalında adet-i üzre olğanı kibi Meraba, Ramazan adlı programması siziñ diqqatıñızğa avale etile ve bu studiyada sizler içün güzelden güzel Zenife hanım ve men, Abdulla Cosman, inşallah bu vaqıtnı yahşı, faydalı bir şekilde ve inşallah keyfiyetli bir şekilde keçirmege tırışacamız. Hayırlı aqşamlar deymiz, sayğılı seyircilerimiz. İşte, Meraba Ramazan adlı programmamız kene de yayın yayında ve canlı şekilde sizler içün çalışmaqta. Programmanıñ başında hatırlatamız, bizim telefon bağımız çalışmaqta. Ve bunı da aytmağa ister edim, Abdulla, aslında tünevin biz böyle bir felsefe sualini qoyğan edik seyircilerimizge, yani siziñ içün eñ qıymetli şey Hayatıñızda nedir diye ve İslâm boyunca aslında eñ qıymetli şey ne sayıla diye. Bu aqta em de bir çoq hadisler bardır. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bir çoq telefon bağlarımız oldı aslında, amma afsus ki, vaqtımız az olduğı içün biz olarnı qabul etip olamadıq studiyada ve er telefon açqan insannıñ cevabı aynı edi, eñ qıymetli şey insan içün bu vaqıt ve sağlıqtır. İşte, vaqıtnı coymayıp, biz de bu özümizniñ programmamıznı, yani vaqıt saatı yerinde başlaymız ve meraqlı malümatlarnı sizge Ürmetli teklif etemiz. vatandaşlar, asıl da çekinmeñiz, utanmañız. İnşallah, eger de bizim studiyamızğa, bizim subetimizge qoşulmağa isteseñiz, mıtlaqqa qoşulıñız. Telefon raqamlarını siz şimdi ekranlarda köre bilesiñiz. İnşallah, yaqın vaqıtta bizim studiyamızda musafir olacaq. Ve tamam, eger de siziñ sualleriñiz musafirimizge olsa, yani ocamızğa olsa, mıtlaqa seslendiriñiz ve inşallah, yani bilgenimiz kibi, İslâm dininde ilimni qazanmaq, ilimni almaq bu farzdır. Keliñiz ep beraberlikte ilimli, oqumışlı insanlar ep beraberlikte olayıq, inşallah. İnşallah, Abdulla. Şimdi ise teklif etemiz, adet üzre güzel bir ilâhini diñlemege. Buyurıñız. Ya sadiqal aqval, ya Muhammed, ya tahiral ahlaq, ya Muhammed, ya hadiyal akvan, ya Muhammed, ya tac rusulillah, ya Muhammed, ya hayra halqillah, ya Rasulallah. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed, ya Rasulallah. Ya Bedr at-Temmam. Nur ad-dalal, aliy al-maqam, seyyid al-kiram, munqid al-anam. Aleyhi salatu ve selam. Aleyhi salatu ve selam. Ya Muhammed, ya Muhammed. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Rasulallah. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ya Rasulallah. Ya Rabbel Mustafa. Bi cahil Mustafa. İğfiri'd-dunub, ihdil-qulub. Ya Rabba, ya Rabba, ya. بجاه المصطفى مصطفى مصطفى يا طه يا طه يا ياسين يا حبيب الله يا شفيع الله يا محمد آه محمد يا محمد يا محمد يا محمد يا محمد يا رسول الله يا محمد يا محمد يا محمد يا محمد يا رسول الله يا رسول الله Ürmetli vatandaşlar, ep beraberlikte yahşı bir ilâheni diñledik ve añlağanıñız kibi, endi bizim studiyamızda musafir bulunmaqta, ürmetli vatandaşlar, keliñiz, biz sizge taqdim eteyik bugünki ocamıznı. İşte, ürmetli vatandaşlar, bugün bizim studiyamızda Muhammed oca İslamov, yani Aqmescit şeeriniñ baş imamı ve Abdal kompleksiniñ müdiri. Selâmu aleyküm, ocam. Aleyküm Hoş keldiñiz efirimizge. Hoş keldiñiz. Aleyküm esselâm, hoş bulduq. Hayırlı Ramazanlar. Allah razı olsun, sizlerge de, epiñizge hayırlı Ramazanlar, hayırlı aqşamlar. Bek memnün oldım, sağ oluñız. Biz, elbette, şimdi yaşaymız çoq önemli bir ayda, Ayların sultanı Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem aytqan kibi, Künlerin efendisi cuma künü olsa, ayların efendisi, elhamdülillâ, şahru Ramadan, Ramazan ayı. Ve, ebet, bizim milletimiz başqa halqlar kibi, elhamdülillâ, musulman olğandan soñ, biz epimiz bu İslamın farzını yerine ketiremiz, cemaatnen beraber orazalar tutıp, aqşamlar teravih namazlarını qılıp, Allah'ın razılığını qazanmağa tırışamız milletimiznen beraber. Allah qabul etsin. Maşallah. Allah razı olsun, sağ Amin, ya Rabbi, oluñız. ocam. Ocam, biz de sizni Ramazan ayınen hayırlaymız. Siz bizim studiyamızda ilk kere, inşallah, Allah qısmet etse, Alla Teala nasip etse, daa bizge kelirsiñiz. Ocam, bugünki mevzumız, inşallah, ahlâq aqqında olacaqtır. Bilemiz ki, şimdiki vaqıtqa böyle ahlâqiy meseleler, ahlâqiy sualler pek çoq ola. Ve şimdi asıl da ahlâqtan başlayıq, yani ahlâq nedir? Ve, ürmetli vatandaşlar, men sizge, inşallah, hatırlatmaq isteyim ki, bizim studiyamızda telefonlar çalışa. Eger de tamam mevzumız boyunca sualleriñiz olsa, telefonlarıñıznı açıñız, ocamız, inşallah, siziñ sualleriñizge cevap berir. Ocam, asıl da ahlâq nedir? Ahlâq, ahlâq demektir terbiye. Terbiye, yani İslamnen terbiye, İslam zaten onıñ içine ibadet kire, terbiye kire. Ahlâqsız ibadet yoqtır, ibadetsiz ahlâq yoqtır. Çünki bu eki şey bir-birini, rusça aytqandayın, vospolnyayut, dobavlâyut. Bu, bu olmasa, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta, Eger tim namaz ve oraza insannı günahlardan toqtatmasa, o demek boş-boşuna tizlerini ura ve aç azanına zulüm ete bu insan. Onıñ içün, elbette, başqa bir hadiste Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta, İman Allahtan. Kimi istese, o imannı bere bile. Ebet, yüreklerini aça. Terbiye, terbiye valideynlerden. Yani terbiyeni ana-baba aşlay, yaşlıqtan ögrete. Saça, sanki bir çertek dayın saça ve onı suvara. Aynı, elhamdülillah, şükürler olsun, ana-babalar kerekler yaşlıqtan, ananıñ bedeninden başlap ve ve soñ daqqalarğa qadar bu balalarğa güzel ahlâqlarını aşlamaq, ögretmek. Sütnen beraber. Vot. Ahlâqın aqqında Başqa bek çoq şeyler aytıp bermege mülkün, zaten ahlâqsız olğan insan iç bir yerde onı ürmet etmezler, iç bir yerde onı sevmezler. Bizim vazifemiz, din ocaların, sadece ibadet ögretmek degil, Nasıl namaz qılmaq, oraza tutmaq, acılıqqa barmaq ve mutlaqa birinci nomerada bizler ahlâq derslerini bermek kerekler. Evet. Ve yapılğan ibadetlerniñ tam manasını añlamaq kerektir. Ebet, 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 ebet. Çünki, Zenife hanum, bu İbadet toqtatmaq kerek yaramay şeylerden. Evet. Ve Tabiat, areketler, insannıñ. Doğru aytasıñız. Doğru. Ana-babağa nasıl davranmaq kerek, nasıl soy-sopnıñ alâqalarını tutıp, olarğa davranmaq kerek, qonşu aqqı, qonşular bir-birine ne şekilde davranacaqlar, mektepte balaçıqlarımız ocalardan, büyüklerden nedayın sayğı kösterecekler, o büyükler, bizler nasıl özümizden yıfaqlarğa merhamet kösterip, büyüklimizi kösterip davranmaq kerekimiz ve ilâhre, ilâhre şeyler. Onı komple olaraq, elbette, institut obşejitiya nasıl sovmestnogo aytalar, o şekilde büyük vazife tüşe din ocalarğa, müftiyatımızğa bu yaşlarımızı ögretip aytmaq. Amma ne qadar da diniy ocalar aytıp bermeseler, üyde anaları, babaları terbiye dersini keçirmeseler, doğru terbiye bermeseler, o, elbette, qıyın olacaq. Qıyın ola, ebet, doğru aytasız. Maşallah. Ocam, asıl da şimdi siziñ sözleriñizden añlaşıla ki, yani İslâm dini ahlâq, ahlâq meselesini bir yüksek derecege köterdi, yani musulmanlar Eñ evelâ ahlâqlı insanlar olmaq kerekler. Öylemi, ocam? Öyle, çünki Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bizlerge eñ güzel nümüne. Peyğamber Efendimiz çoq hadislerde ayta, Men güzel ahlâqını tamamlamaq içün yollandım Alla subhane ve taalânıñ tarafından. Ve başqa ayette Alla subhane ve taalâ ayta, Sen eñ güzel ahlâqnıñ saabısıñ. Sen eñ güzel ahlâqnıñ saabısıñ, ey Muhammed. O, o, ve bizler er şeyden Örnek almaq kerekimiz. Ne dayın Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm öz vazifeni ketirdi, ne dayın oca oldı, ne dayın evlerin evinde aile reisi oldı, ne dayın baba oldı, ne dayın aqay oldı, ne dayın rehber oldı. Er şeyden eñ güzel bizlerge olğan bir örnektir. Yani demek, eñ ahlâqlı insan bu bizim sevimli Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem. Salâllahu aleyhi ve sellem. Elbette, bizler, musulmanlar, bizler Ehli Sünnetniñ cemaatından olğan, dört mezhepten ketken insanlar, bizler bilemiz, Adem aleyhisselâmdan başlap ve soñuncı insanğa qadar eñ sevimli, eñ ahlâqlı, eñ güzel, eñ yüksek peyğamberlerin mühri olğan Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem. Onıñ kibi insan daa dünyağa kelmez. Bir kere keldi, alemlerin rahmeti dep ona adlana Allah subhane ve taalâ. Ve, ve güzel ahlâqını, güzel ahlâqını tamamlamaq içün yollanğan bir peyğamberdir. Maşallah. Ve demek, er bir insan, er bir özüni musulman dep sayğan insan. Birinciden, Peyğamberimizden, yani Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selâmnıñ nümünesini almaq kerek, yani o bizge nümüne olaraq endirildi. Ve şimdiki, ocam, bizim vaziyetimiz, yani bizim halqımıznıñ, bizim yaşlarımıznıñ vaziyeti nasıl, yani ahlâqiy tarafından eger baqsaq? Ürmetli, sayğılı studiyanıñ saapları, sağ oluñız, meni çağırdıñız. Bu çoq aktual bir bir mevzu, Çoq ciddi bir mevzu. Çünki, bilesiñiz, bizim vazifemiz, müftiyat zaten, bilesiñiz, bu devirinde bek çoq vazifeler yükledi öz boynuna. Çünki, yazıqlar olsun, maalesef, liderler yoqtır, Özüñiz bilesiñiz, ve Müfti bey ve onıñ komandası bir şeyge baqmayıp, halqtan devam etmek, halq Vatanda yaşaycaq, halqa ögretmek kerek, halqnıñ problemlerini çezmek kerek. Ve, elbette, eñ büyük problema, Bu bizim kelecegimiz. Kelecegimiz odur ki, men öyle körem, yaşlarımız ana tilde ögrenecekler, laf etecekler, dinge sarılacaqlar, patriot olacaqlar, Vatannı sevip, güzel horantalar meydanğa kelecek. O horantalar bu Qırım yarımadasını bir gülistan şekiline ketirecekler. İnşallah. Ve, elbette, ahlâqsız olmay. Ve kelecekte men çoq Üzülem, ne vaqıt baqasıñ, kelgen yılları biz kelgende qırımtatar qırımtatarını körgende uzaqtan, bilesiñ, bilmeysiñ, selâm bere edik ve bir-birimizi quçaqlay edik, çapa edik, qayerdensiz, kimlerdensiz, yatmağa yeriñiz barmı, aşamağa aşıñız barmı, buyurıñız, keliñiz dep, bu Qaydan keldi bu musulmanlıqtan, bu sünnetten, bu Qurandan ve sünnetten olğan şeyler. Şındiki qasabada kitesiñ, o balaçıqlar, baziler kiteler, közüne baqıp, selâm bereyim, bermeyim, soñ toqtatasıñ, aytasıñ, balaçıqlarım, selâmlaşmaq kerek, biz qırımtatarımız, biz musulmanımız, selâm Allah'ın selâmı, ya da birinci selâmlaysıñ, selâmlalaşasıñ, aytasıñ, o balaçıq soñ ögrensin, o da sennen selâmlaşsın dep. Bek çoq cuma namazlarda, vaazlarda aytamız, Peyğamber Efendimizden aleyhisselâmdan soraylar, Ya Rasulüllah, insa eñ değerli amellerden İslamın ne nedir? Nebi salâllahu aleyhi ve sellem ayta, Allah'ın ögünde, yani sevap qazanacaq. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, Başqalarnı aşatmaq ve bilgen ve bilmegen insanlarğa selâm bermek. Yani kimni bilesiñ, kimi bilmeysiñ, selâm bereceksiñ. Ali radiyallahu anh halifemiz, Allah ondan razı olsun, ondan soraylar, o halife olğan zamanında, O, ondan soraylar, Ya Ali, ya Amir al-Mu'minin, sen bir şey satmaysıñ, bir şey almaysıñ, er kün bazarda yüresiñ, ne sebepten? Ali radiyallahu anh dey, Men selâmnı yaydırmaq içün çıqam. Yani bilgen ve bilmegen insanlarğa selâm bermek. Bu, bu ahlâqnıñ bir Qısımı. Bir qısımı. Qısımları bek çoq. Misal içün, biz unuttıq büyüklerge yer bermek. Ürmet, sayğı degen şeyler. Ürmet, sayğı. Men, bilesiñiz, men 21 yıldan belli imamım. İmam vazifeni alıp baram ve pek çoq bazı qorantalarda olğan olaylarğa mecburnen çağıralar ve bazı şeylerge men utanam, men ana tilimde söyleyim, aytmasaq olmay, Abdulla bey, Zâzife hanım, olmay. Kelinler ağnamaylar, olar da. qaynana olacaqlar, ularnıñ da vaqtı-saatı keçer, kiyevler de ağnamaylar, ular da qaynata olacaqlar ve ulardan ne dayın davranacaqlar, onı tüşünmek kerekme, kerekler, büyüklerge ürmet kösterip. Şındiki bazı yaşlar belliyler, söz qaytarmasam, Sanki bir mağa baqarlar, ilimsiz bir, ilimsiz bir insan. Bizim devrimizde, bizler yaş olğan zamanda, bizim büyüklerimiz ayta ediler, Bir şey söyleme, oğlanım, sen diñle büyüklerin laflarını, soñ bir şey bilmesen bile, aqıllı dep zan eterler. A şındiki ille sözüni qaytaracaq ki, özüni ilimli köstermek içün. Bilse de, bilmese de. Bilse de, bilmese de. Yaşlar, sizler de qart olacaqsız, inşalla. Sizler nasıl şimdi davranasıñız büyüklerge, biliñiz ki, sizge daa beter davranacaqlar. Ürmet ile davransañız, O yaşlar sizge eki qat ürmetnen davranacaqlar, çünki dünya merdiven. Maşallah. Ebet, amma bu eki taraflı olmaq kerek mence, çünki Ebet. em büyükler küçüklerni ürmet etmek kerekler, küçükler de büyüklerge sayğı köstermek kerekler, mencesine. Doğru aytasıñız, doğru. Büyükler de büyüklüğini kösterecekler. Yani men büyüküm, menim yaşım Yoq. büyük diye böyle çirkin davranmaq olmazdır. Kibirli olmaycaqlar, alçaq köñülnen, çünki Peyğamberimiz, aleyhisselâm, er taraftan bizlerge örnek olğandan soñ bizim güzel ecdatlarımız, bizim rahmetli qarbabalarımız, olarnıñ dedeleri, olar nasıl davrana ediler, O, o bizge çoq güzel tarihiy bir nomüne. Er qorantada bar öyle nomüneler ve onı biz unutmaycamız. Kim ister ki, yufaq oğa güzel şekilde davransın, o da o kiçkenege, yufaqqa güzel şekilde. Örnek olacaq yani. Doğru aytasıñız, Zenife hanım. Çünki Rusça aytqandayın, futbol v odni vorota ne bıvayet, da. O sebepten, o sebepten qarşılıqnen köstermek kerek. Üçünci misal içün içkilik aqqında, terbiyesizlik aqqında biz bir-birimizge ondayın davranmaq kerekmiz, biz deportatsiyanı körgen bir Halqımız, biz zorundan ürmetli, sayğılı yaşlarımız, esli-başlı adamlarımız qaytıp keldik. Bu yaşlarımızğa biz güzel şekilde ögretmek kerekimiz, aytıp bermek kerekimiz Vatan sevgisini. Vatan qolaynen taşlanmay. Vatandan qolay-qolay ketilmey. Biz Vatanım dep, közyaşlar aqıtıp, Qırım, Qırım, Qırım dep bizim qartlarımız baziler bu yaqında deportatsiyanıñ bunı edi, oğa men bağlayım. Bilesiñiz, acınıqlı, çoq qorqunçlı bir keçirdik, al aqılğa sığmaycaq bir tragediyanı. Biz Vatanğa qaytıp kelgende Qırımım dep yapışa edik, zemlânkalarda yaşamaq razı edik. Çadırlarnıñ içinde suvuq, men öyle bir zemlân, eki balaçıqnen, yıfaq balalarnen yaşadıq vremânkalarda, ne otşkaturennoy. Sabahqa qadar üşüp çıqıp, amma bir ümütimiz olmadı ki, bir daqqağa Vatanını terk etip taşlamağa. Amma işte o vaqıt millet pek muabbet edi. Muabbet edi. Beraberlikte bir-birine qol tutıp yardım ete ediler. Amma şimdi ne afsus ki, yani köremiz, insanlar, milletimizniñ er şeyi, bütün şaraitler bardır. Doğru aytasız. Bereket evlerinde er şey, işleri, evleri, arabaları, amma ne içündir, afsus ki, qomşu qomşudan qonuşmay bugünki künde, yani selâmlaşmay bile bazı vaqıtları. Yani böyle acınıqlı allar da ola. Yani işte aqılıña ne kele, yani bizim milletimizge birlik-beraberlik olmaq içün qıyıncılıq, ağırlıq kerekmi acaba? Yani niye böyle alğa qalamız biz? Ahlâqsızlıqtan, dinsizlıqtan, imansızlıqtan, siz doğru ayttıñız, siz çoq güzel mevzunı köterdiñiz, çoq aktual, çoq ciddi, onıñ aqqında saatlernen laf etme, içkilik aqqında. Men bazı qorantalarnı bilem, babası özü ayta, Kelsin mennen beraber masada otursın, içsin. Başqa yerde içmesin. İçse, babasından beraber içsin. Aqay o oldı. Estağfirullah. Soñ ne dayın ürmet, izzet qala? Bir şey, bir şey yoqtır. Siz doğru aytıñız, qonşular aqqında. Evel sayğılı cemaatım, milletim çibereklerini qartopnen pişire edik. Qartopnen ve arefet künlerde dağıta edik qonşularğa qartopnen. Utanmay edik, sevine edik ve er kes mutlu edi. A şimdi bilesiñiz, eki qat evlerimiz bar. Yüksek qoralar. Yüksek, yüksek dıvarlar bar. Ekişer, üçer maşna er bir azbarda bar. Etimiz da tollu. Yani demek para Amma bilesiñiz, unuttıq bir-birimizge öyle güzel şekilde arefet künleri olsun, başqa künlerde aş dağıtmaq, tebessüm dağıtmaq, tebessümnen qarşılamaq, bir-birimizden, bilesiñiz, paqıllıq etemiz, kin taşlaymız, öşek taşıymız, qıybet ve ilâhri, ilâhri çirkin şeyler. İslâmğa Ve insan, insannıñ aqılına sığmaycaq şeyler. Onıñ içün davet etken insan birinci özüni davet ete, soñ ortalıqın. Men birinci özüme aytam bu nasiatlar ve ondan soñ ep, ep, ep Er kesge Alla subhane ve taalâ çirkin şeylerden bizi toqtatsın, güzel şekilde bir-birimizge davranmaq nasip qısmet etsin. Balaçıqlarımızğa yaşlıqtan bu emcen, bu dayın, bu dudun, bu ablan, güzel şekilde davranıñız, qarbaban, bitan, bu qonşuların. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ne ayta? Cibril aleyhisselâm o qadar nasiat yaptı mağa qonşular aqqında, sanki men men fikirleşmeye başladım, uları da mirasçilerin spiskine qoşar dep, ondayın qonşuların aqqı büyük. Bir şey başımızğa müsibet olsa, başqa bir ne Qorqunçlıq olsa, biz qayerge çapamız? Qonşuğa. Ebet. Kimden yardım bekleymiz? Qonşudan. Pek doğru. Onıñ içün, onıñ içün biz onı unutmaycamız. Birlikte, beraberlikte, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta, Adem oğlu saba uyanğanda, Qaç tane bedeninde kemik bar, o qadar sadaqa bermek kerek. Amma, dey, er bir aytılğan Lâ ilâhe illâllah, o da sadaqa, Subhanallah, o da sadaqa, Allahu ekber, o da sadaqa ve eki insanını barıştırmaq, o da sadaqa, güzel söz söylemek, o, o da sadaqa, emri maruf ve nahiy munkar etmek, yani yahşılıqqa davet etmek, yaramazlıqtan toqtatmaq, o da sadaqa. Ve seniñ betinde olğan tebessüm, o da sadaqa, dey Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Maşallah. Ocam, kerçekten de yahşı bir şekilde biz şimdi laf etemiz, lâkin yazıq ki, vaqtımız endi, vaqtımız sıñırlı, soñuna keldi. Ocam, mümkün olsa, bir daqqalıq böyle nasiatıñız olsa, inşallah, yani bizim teleseyircilerimizge. Buyurıñız, ocam. Ürmetli ana-babalar, ürmetli qardaşlarım, ürmetli milletim, vatanım, cümlesinen beraber unutmañız kimin torunlarısız, kimin, kim bizim ecdatlarımız. Seviñiz vatanıñızı, yapışıñız bu topraqqa. Bir-biriñizge Yüreknen davranıñız, bir-biriñizge ağır söz söylemeñiz. Bu merhamet bir ayı. Bu ayda mutlaqa kimin canını ağırttıq, bir-birimizge barıp elâllıq sorayıq. Dualarda bol-bol dualar eteyik. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, İlk on künler, merhamet künleri, soñki on künler, günahlarıñnı bağışlağan künler ve soñki on künler, cehennem ateşten azat etilgen künler. Şimdi ekinci dekada. Yalvaramız Rabbimizden, Ya Rabbi, günahlarımızı af eyle. Halqımızğa güzel şekilde davran, Ya Rabbi. Qaydımızın çek, bir-birimizge qardaş olıp, qol uzatıp, güzel şekilde davranıp, güzel ahlâq saabı olmağa nasip, qısmetimiz olsun, İnşallah, ve nice-nice orazalarğa, nice-nice bayramlarğa birlikte, beraberlikte yetmege Rabbi Teala nasip qısmet etsin. Amin. Amin, ocam. Ocam, çoq sağ oluñız, Alla Teala sizden razı olsun. Kerçekten de yahşı ve faydalı bir şekilde vaqtımız keçti. Men ümüt etem ki, bizim seyircilerimiz içün de pek faydalı olmuştır. Ürmetli vatandaşlar, bugün bizim studiyamızda Muhammed oca İslamov, Aqmescit şeeriniñ baş imamı ve Abdal merkeziniñ müdiri. Ocam, çoq sağ oluñız, Alla Teala Allah razı olsun. Sağ oluñız, meni de çağırğanıñız içün. Allah sizlerden razı olsun. Sağ oluñız. Amin, ya Rabbim. Sağ oluñız. Zenfe hanım, ve bilemiz ki, bizde Canlı şimdi bağımız canlı endi bağımız azır. bar, ürmetli vatandaşlar. Keliñiz, bağlanayıq. Bugün bizim mühbirimiz qayda, Zenfe hanım? Belaya Pât qasabasında bizim mühbirimiz Sabriye Alimova bugün o yerniñ yerli sakinleri nasıl iftarlarını azırlamaqta ve bu Ramazan ayını nasıl keçireler, keliñiz ep birlikte baqayıq. Sabriye. Sabriye, selâm aleyküm, buyur. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Aqşam şerifiñiz mubarek olsun! Biz, bugün bizim yolumız Belaya Beş qasabasına tüşti. Ve şimdi biz böyle bir dülber yañı caminiñ yanında bulunmaqtamız ve bizim yanımızda Remzi oca, bu qasabanıñ din ocası bulunmaqta. Remzi oca, selâm aleyküm! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz! Nasılsız, keyfiñiz nasıl? Allah'a şükürler olsun, mübarek Ramazan-ı Şerifke qavuştıq, yarıladıq, ekinci qısmına keçemiz. İbadetlernen, hayırlı amellernen faydalı olmağa tırışamız. Allahu Teala er kesge bu mübarek Ramazan ayınıñ bereketinden faydalanmağa qısmet etsin, inşallah. Maşşalla, maşşalla. Remzi oca, mümkün olsa aytıñız, mına bu ay devamında ne qadar iftarlar endi berildi ve kimniñ tarafından olar berildi? Yaqlaşıq bir on künlük bir iftar programmamız oldu. Daha yazılğan vetandaşlarımız bar. Çoqusı bu qasabada yaşağan vetandaşlarımız, iş adamları ve aralarında da böyle cemaat arasında er kes pensiyasından, aylığından 500 kümüş, 1000 kümüş toplanıp, cemaat iftarları da ola. Cemaatımıznı bu şekilde paylaşmağa ve beraber teşkil etilgen iftarlarda iştirak etmege ögretemiz. Çünki birlikte yapılğan iftarlarda bereket bardır ve cemaatta paylaşmağa ögrenmekte. Endi mümkün olsa aytıñız, mına teravih namazlarına ya da künde olıp keçken namazlarına insanlar çoq kele ya da yoq? Yaşlar ya da büyük insanlar kele mında? Ramazan ayı cemaatımıznı ve epimizni ibadetlerge, hayırlı amellerge alıştırğan bir ay olğanı içün ve bu ayda insanlar iman etip, sevabını Allahtan beklep ibadetnen keçirgenleri vaqıt, bütün günahları bağışlanacağı Yüce Allah tarafından haber berile müslümanlarğa. Bu sebepten yıl-yıldan ve qasabamızda da oraza tutqanlar, beş vaqıt namazda iştirak etkenler ve teravih namazında iştirak etkenler çoqlaşmaqta. Biz de buna quvanamız din ocaları olaraq. İnşallah yıl-yıldan daa da çoqlaşacaq, inşallah. Endi mına, doğru aytqanıñızğa köre, endi mına Ramadan ayınıñ ekinci qısımına yaqınlaştıq ve bu qısımnı nasıl keçirmek kerek bu aynıñ soñunace? Ürmetli vetandaşlarımız, dindaşlarımız, aqlımızda tutmamız kerek ki, Ramazan ayı yılda bir kere kele ve sevabı pek balabandır, Yüce Allah tarafından sayısız olaraq berilmektedir ve kelecek yılna Ramazanğa erişip erişemeycegimiz Allahtan başqa iç kimse bilmemektedir. Onıñ içün bu bizim ayatımızda soñ Ramazan ayı ola bilir şuurunen eger inşallah ibadetlerge sarılsaq ve özellikle Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm Ramazan ayınıñ soñ on kününi itiqafqa, yani camide ibadetnen keçire edi, dünyalıq işlerinden azlaştıra edi ve gündüzini, gecesini ibadetnen, zikirnen, insanlarğa hayırlı amellernen keçire edi. Ve bizler de inşallah ne qadar çoq bu qalğan ekinci qısmında özümizi daa da ğayretnen inşallah ibadetlerge, hayırlı işlerge bersek, inşallah sayısız sevaplar qazanırmız inşallah. Remzi oca, endi mümkün olsa, bütün vatandaşlarımızğa, bütün dindaşlarımızğa siziñ hayırlav sözleriñiz mına muqaddes Ramazan ayınen buyurıñız. Ürmetli vatandaşlarımız, dindaşlarımız, epiñizge mubarek Ramazan ayı hayırlı olsun. Allahu Teala inşallah qalğan Ramazan ayınıñ ekinci qısmını hayırlı işlernen, ibadetlernen keçirmege ve sağ-selâmet bir şekilde Ramazan bayramına qavuşmağa cümlemizge nasip eylesin inşallah. Ve unutmayıq ki, bizim şerefimiz, bizim kelecegimiz dinimizge, örf-adetlerimizge sım-sıqı bağlı olmaqtan, bir olmaqtan keçmektedir. Eger bir olsaq, örf-adetlerimizge, dinimizge sım-sıqı bağlansaq, Yüce Allahnıñ emirlerine, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ sözlerine, tevsiyelerine qulaq salsaq, inşallah, biz eñ küçlü ve eñ bahtlı millet olurmız, em bu dünyada, em de ahirette, inşallah. Çoq sağ oluñız, Remzi ağa. Mubarek Ramazan ayı sizge de hayırlı olsun. Soñunace sizge onı tutmaq Allah nasip etsin. Çoq sağ oluñız. Endi, sayğılı dostlar, biz devam etemiz ve körgeniñiz kibi, böyle bir bizim din ocalarımız bizim yanımızda olsa, biz olarnı örnek olaraq, böyle bir olarğa baqıp, bizim ayatımıznı devam etemiz ve muqaddes Ramazan ayını böyle bir iyi, böyle bir işlernen tolunen keçiremiz. Ya şimdi biz, inşalla, bizim aşçımız Server ağağa yaqınlaşamız. Server ağa bugün bütün mında camide tolğan insanlarğa aş pişirmekte. Server ağa şimdi, men belesem ki, böyle bir çoq böyle bir mahsulatlarnı pişire. Server ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Uraza künler hayırlı olsun. Alla qabul etsin epsige. Keyfiñiz nasıl, Server ağa? E, şimdik mına aş pişiremiz, şorba pişiremiz, mına epsilerge iftarğa, nasıl desem, Davet etesiz. Davet etemiz, mına şu. Ya nasıl mahsulatlarnı bugün pişiresiz siz? Pilâv, e, ve taa şorba pişiresiz? E, e, şorba. Ne qadar insanğa pişiresiz? Qaçqa yetse, çoq, köp kelse adamlar, oğa yahşı. Bizge nasıl aytalar, Bizge savap olur da, a qaçqa endi qaçta o bar, oğa etemiz işte. Ne qadar kilo pırnış ketti mına bu pilâvnı pişirmek içün? Şıncık mına bugün on beş kiloğa pilâv etemiz gruçke. Mında da şıncık kete, bilmeyim, gde-to yüz litr suv aş ola. Nas çıqa bilmeyim. Nu, endi pişiremiz böyle. Siz er yılı böyle bir oraza künleri iftarlarnı böyle bir aş pişiresiz iftarlarda ya da yoq? Yoq, bu birinci yıl mına mında men özüm yaşayım. Asan ağa bizni ayttı, yardım et işte, qoldan kele. Ana o yıl bir kere ettim işte, epsige yaqtı menim plavım. Şu bu sefer endi men özüm etem işte. Belki de bir sırıñız bar, sekretiñiz bar, nasıl pilâvnı pişirmek içün? Yoq, pilâv endi Özbekistandan kelgenmiz, andan episi er vaqıt, er cuma künü pilav ete edik. Men onı kördim, işte, böyle etem, mına, qoldan kele. Maşallah, maşallah, Server ağa, endi mümkün olsa, bütün dindaşlarımızğa siziñ hayırlav sözleriñiz Ramadan ayınen, buyurıñız. Epsini Ramadan künlerini hayırlayım. Alla epsige qabul etsin, savluq bersin. Bizni milletke çoq-çoq şeyni özüm özümce anavı etem işte, naz desem, al böyle olsun, Alla özü bizge qısmetimiz bersin, savluq bersin, bizden cank olmasın, milletimiz kötersin. Çoq şey ayıq isteyim aytmağa. Eyecanlanasız. E, e, e. Çoq sağ olun, Server ağa. Tutqan işiñizde Allah yardımcı olsun. Çoq sağ oluñız, böyle bir iyi işlerni yapasız. Hayırlı künler olsun sizge. Çoq sağ oluñız. Endi, sayğılı dostlar, biz devam etemiz ve şimdi böyle bir ibadethanege biz şimdi kirecekmiz. Anda endi bizim vatandaşlarımız tolu, bala-çağa, qadınlar, aqaylar, insanlarnıñ çoqusı mında keldi ve Allah, ve biz şimdi, inşallah, bizim Belaya Beş qasabanıñ sakinlerine yaqınlaşamız. Mına şimdi, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Asan ağa, Asan ağa, keyfiñiz nasıl? Bu oraza vaqtında iftar bermege, eñ balaban savapnı qazanma o şey bar. Maşallah, mına bu iftarğa ne qadar kün devamında azırlıq kördiñiz siz? Biz endi, doğrusını aytqanda, bir ayın ziyadesini azırlıq kördik. Tikâran bir şeylerni yapıp, bitirip, inşallah, böyle şey yapıldı. Alla şükür, endi mında mına çoq şey Timur qardaşımız yaptı bizge, yardım berdi. Mafiler epini qoyıp çıqtı inşallah. Stollar yapıldı, er şey azırlanıp ketti iftarğa. Endi mümkün olsa aytıñız, mına siz oraza tutasız ya da yoq? Oraza tutamız. Endi qaç yıl tutamız, endi orazasız olmay o şey. Endi balaban sağlam qazanma epimiz tırmaşamız. Endi men bilesem, suvnıñ da lezetini, aşnıñ lezetini siz böyle bir duyğularnen eyecanlanıp bekleysiz, e, olarnı sınap baqmaq. E, o, oraza tutqan adam bek qoqusdı, eşi obosтрёnный rusça aytqanda, daa iftarğa kelgende episi endi duyamız. Endi mümkün olsa, bütün vatandaşlarımızğa siziñ hayırlav sözleriñiz. Buyurıñız. Bütün milletime hayırlama isteymen bu oraza, kelecek oraza bayram hayırlama isteymen em de inşallah em de episilerni kim tutmağan oraza olar da tutsın, savabın qazansın bu Alla rizası içün tutamız epimiz bu şeyge. İster edim bir milletime episine milletime birlik bolma kerekliler. Başqa dinge uruşmasınlar, başqa şeyler uruşmasınlar. Bizim özümizniñ Alla şükür Yahşı, Hanafi mazhabınen cüremiz. Müftiyatımız, Allağa şükür, bek çoq yardım bere. Emirali hacı Emirali bek çoq yardım bere. Olarnıñ ocaları keleler, ders alıp baralar. Daa bu ne? Bu başqa istemeysiñ endi. Alla rızası içün çalışasıñ, başqa endi aqlıñda da bir şey tutmaysıñ. O bar. Alla rızası içün çalışamız. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız, Arslan ağa. Muqaddes Ramazan ayı sizge mubarek olsun. Allah da qaviy sağlıq. Çoq sağ oluñız. Endi biz, inşallah, Timur beyge keçemiz. Timur bey, selâm aleykum. Aleyküm selâm, yahşısıñ. Sağ oluñız. Nasılsız, keyfiñiz nasıl? Yahşı, vot, oraza episige oşap biz de tutamız. Nu, çoq degil, keçken yılı başladım. Tek men ta yaşman o, o şeylerge, endi degende, dedelerimiz episi tutqan edi, endi olarğa oşap kerekmiz tutmağa. Bu ibadetlerimiz, o, Allah, Allah. Berdi, bizni çıqarmaq kerekmiz, biz. Ya mına qart dedeleriñiz, qartanalarıñız belki de hatırlay, olar muqaddes aynı keçire ediler. Da, men küçüklikte olğanda men er vaqıt dedemni ot, o vaqıtke ot, iftar, o saat sekizlerde ot, meselâ, ot, şimdi, şimdige oşap vaqıt kele edi, men oğa suv tutıp, Alıp keleyim, ana qartbaba, dep, o, toqta, toqta, vaqıt bar, vaqıt bar, oğa barıp, alıp kele edim. Qartanam da, bitam da, episi de tuta ediler. Allah olarnen razı olsun, yatqan yeri cennet olsun. Olar da bizge layıq, olarğa oşap, inşallah. Aslıdan aytıñız, mına orazanı tutmaq qıyın ya da yoq? Nasıl işlernen künüzni toldurasız? Bu yıl, doğrusı aytsaq, epimiz köremiz, tek avalar tek yengilce, tekaran pek sıcaq degil, küneş tek yahşı tek parıldamay. Keçken yılı qıyın edi. Eli men keçken yılı birinci sefer 30 kün tuta edim. O vaqıtı pek qıyın mağa. Yengilce tekaran kele, kele degen kibi, küneş tek olmay. İ. Kete, soñ yavaş-yavaş özü olıp kete işte. Maşallah. Buyurıñız. Men vetandaşlarım isteyim, birinci bir savluq tilemege, episi Allah olarğa savluq bersin, aqıl-fikir bersin. Başqa eñ iyi degen Birinci bir şu olsa, birinci bir savluq. Vot, savluq olsa, adamda da yengil er bir şey tutmağa, sabır oluş kerek. Bizim, bizim milletimiz pek sabırlı. Ne qadar qıyınçılıq körmesek de, o yengil yolnı tapıp keçemiz. Mana Qırımğa keldik. Ne qadar özümizni körsetsek yahşı, bizni baqıp adamlar, olar da yavaş-yavaş, er kes özünden başlap, nasıl Asan ağa, olarğa oşağan adamlar, er kes şundan Asan ağa olsa, Remzi oca olsun, şundan o, bizim milletimiz qaviy olacaq, ayaqta qaviy turacaq. Sayğılı dostlar! Qayda birlik, anda tirlik. Körgeniñiz kibi, mına sofralar donatılğan. Er künü, Ramazan aydan da ğayrı. mabetlik, sağ. İnşalla, eki daqqadan soñ ezannıñ tatlı sesi yañğıraycaq, bizim vatandaşlarımız, vatandaşlarımız Allahqa öz ibadetini ketirecekler. Böyle bir ailelerge de qoşulıp, Ramadan ayını soñunace keçirmek imkânıñız olsun. Aqşam şerifiñiz mubarek olsun! Körüşkence! Çoq sağ ol, Çoq sağ Sabriye, ol, Alla Taalâ Sabriye. razı olsun. Pek güzel aslında Yahşı, çıqış yahşı efir oldı. oldı, çıqış, Ebet. maşalla. Köresiñ, anda sofralar endi donatılğan ve Belaya Beş qasabanıñ cemaatı endi iftarlarnı, ağızlarını açmağa endi azırlar, inşalla. Ebet, azırlar. Bugün Aslında saat qaçta, Abdulla? Sekizni, yani 22 daqqa keçkende, inşallah, orazalarımıznı açacağımız, ürmetli Az qaldı, sayğılı seyircilerimiz, Sabriye, amma. Sabriye yahşı bir meraqlı sualni berdi, Zenife Ebet. hanum. Ayttı ki, yani bizim ağamızdan soradı ki, Orazanı tutmağa qıyın olamı ya da yoqmı? Asıl da, ürmetli vatandaşlar, epimiz biz, elhamdülilâ, orazanı tutamız ve bilemiz ki, orazanı tutmağa iç de qıyın degil. Ne içün? Çünki Alla Taalâ Yardım ete. öz qullarına daima yardım ete. Eger de biz Alla Taalânıñ yolunda olsaq, Alla Taalâ bizge iç de bir keder etmez, bilmeyim, daima qol tuta, daima yengillik bere. Mesele olaraq, avaları, baqıñız, şimdi nasıl yahşı, taze avaları, yağmurlar yağa, küneş pek böyle sıcaq olmay. Allağa soñsuz şükürler olsun. Asıl da biz ne qadar Allahnıñ nimetlerini saymağa istesek, iç de sayıp olamarıq. Ne içün? Çünki nimetler pek çoq, soñsuz ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, eger de siz menim nimetlerimi saymağa isteseñiz, iç de sayıp olamazsıñız. İşte, biz daima şükür etmek kerekmiz. Ne içün? Çünki kerçekten de nimetler pek çoq. Ebet, bir nimet, nimetlerden biri de bu vaqtımızdır, sayğılı seyircilerimiz. Amma afsus ki, vaqtımız daima az ve bir saatın içinde biz çoq, bir çoq mevzularnı açıqlap yetiştiremeymiz. Mına şimdi studiyamızda bulunğan musafirimiz Muhammed ocamız İslamov bulunğan edi. Afsus ki, biz onnen çoq bir mevzularnı açıqlap yetiştiremedik. Ve biz şimdi Abdullanen bu mevzularnı Devam etmege ister edik. Aslında bugün daa qonuşacaq edik Muhammed ocamıznen. Bu Abdal kompleksiniñ alı vaziyeti, faaliyeti ve alıp barılğan işi yani. Bilemiz Aslında bizim mezarlıqlarımıznıñ alı aqqında biraz söz yürsetecek edik, lâkin vaqıt yetişmedi, ne yazıq ki. İşte bilemiz ki. Ocamız teravih namazlarını qıldıra, onıñ içün aşıqa cemaatına qavuşmaq içün. Asıl da Zenife hanım, siziñ fikrince şimdiki mezarlarımıznıñ alı nasıl bir şekilde? İşte, sayğılı seyircilerimiz, mına bu sualni sizge de biz beremiz, bizim subetimizge qoşula bilesiñiz. Bugünki künde Qırım musulmanlarınıñ mezarlıqlarınıñ alı vaziyeti. İşte, keliñiz, bu sualge ep birlikte cevap bereyik. Biz ise şimdi, men saña, yani öz fikrimi aytmağa ister edim. Keçenleri mına bu Abdal mezarlığında bir barğanda, işte, biraz böyle kirginlik oldı. Ne içündir desem, böyle balaban bir abideler qurulğan o yerde ve baştaşlar yapılğan ve o baştaşlarıñ üstünde fotoresimler, fotosuretler insanlarnıñ, Allahnıñ rahmetine qavuşqan insanlarnıñ fotosuretleri yerleşken. İşte, bilesiñizmi, böyle bir acayip duyğular is etesiñ o yerde, çünki endi rahmetine qavuşqan insanlar sanki saña o közlernen baqalar. Ve pek böyle kergin alğa tüşesiñ kerçekten de. Ve daa bir acayip şeyden rastkeldik, ne içündir bu qabirlerde, mezarlarda suniy çeçekler peyda oldı. Aslında, sayğılı seyircilerimiz, bizim adetimizde böyle şey yoqtırdı. Ne içündir, tek canlı çiçekler oturta ediler ve oturta, oturtmaq kerekler. Yani daima bu çiçekler açsın diye suvaralar, mezarlıqnı baqalar, işte, qabirlerni. Amma suniy çiçekler, böyle bir şey yoqtır bizde. Ve o suniy çiçekler soñ yel anda-mında uçurta ve o mezarlıqta çöplük ola. Çöplük ola, ebet. Mezarlıqtan yani çöplükke keçe. Asıl da, ürmetli vatandaşlar, bizim dinimizge köre, büyük baş taşlar, baş taşlarnı yapmağa olmaz, em de bu suniy güllerni de qoymağa olmaz. Yekmege, yani saçmağa isteseñiz, yani mümkün, yani dinimiz buna qarşı degil, daa ziyade, yani yahşı şekilde baqa. Çünki kerçekten de çöplük, bu bizim mezarlıqlarımızdan biz çöplükni yapamız. Ve eñ, eñ esası bizim mezarlıqlarımızğa, yani baştaşlarımızğa barıp te Fatihanı ya da Yasin şerifni oqumağa, bağışlamağa ölülerimizge mıtlaqa kerekmiz. Ürmetli vatandaşlar, şimdi keliñiz, küçük bir yahşı bir levhanı ep beraberlikte seyir eteyik, soñra, inşallah, bizim studiyamızğa qaytarıq. Buyurıñız. Mezarlıqlarnı ziyaret etüv, savaptır. Bunıñ faydası er keske bar, em qabirde yatqanlarğa, em de mında kelgenlerge. Bir de bir insan qabirniñ yanına kelse, bütün yaşayışını köz ögüne ketirip, ölüm aqqında tüşüne, nasiatlar ala. Qabristanğa barmaq, anda ölgenlerniñ ruhuna dua oqumaq insannıñ qaliplerini aydınlatıp, yüksek duyğularnı ruhlandırır, duanıñ qabul olunmasına bir sebep olur. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ve azizlerniñ şefaatına ümüt berir. Qabirde yatqanı ise yalıñızlıq, asretlikten qurtulır ve dua, ayatlar oqulsa, vefat etken insan savap qazanır. Qabirlerni ziyaret etken aqta eñ belli hadiste şöyle aytıla, Evelleri men sizge mezarlıqlarnı ziyaret etmek yasaq ete edim. Lâkin şimdi olarnı ziyaret etiñiz, çünki bu sizge kelecek ayat aqqında hatırlatır. Hususan, Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem mezarını ziyaret etüvi, bütün qadimiy alimlerniñ ve daa kelecek nesillerniñ mazhabına esasen rağbetlendirilgen iş sayıla. Hanefiy mazhabına köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem mezarlığını ziyaret etüv, büyük savap ve eyi areketlerinden birisidir. Onıñ içün hanefiy mazhabta maddiy taraftan bu şeyni yapmaq imkânı olsa, Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhim ve selem mezarlığını ziyaret etmesi vacipke yaqın iş sayılmaqta. Musulman içün mezarlıqlar vefat etken ve sağ insanlarnı birleştirgen muqaddes bir yerdir. Bir de bir baştaş yazısında şöyle aytıla, Vefat etken insannıñ qabirini ziyaret etmek onıñ içün dua etmektir. Mında. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Lâ ilâhe illallah, Muhammeden Rasulullah Ürmetli vatandaşlar, işte, mubarek ezan sesini biz diñledik ve añlağanıñız kibi, işte, orazalarıñıznı aça bilesiñiz. Keliñiz, ep beraberlikte, yani iftar duasını oqup, inşallah, orazalarımıznı açayıq. Buyur. Amin. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu. Vel sevmil hadi min şehri ramadana nevveytu fahfir li ma qaddemtu ve ma ahhart. Amin. Bismillah. Ürmetli vatandaşlar, Allah Teala tutqan orazalarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni qabul etsin, inşallah. Ve bilemiz ki, tamam bu vaqıtları ne qadar çoq biz dualarnı etsek, ne qadar çoq zikirlerni ketirsek, o qadar da ziyade savaplar olacaq. Çünki tamam bu vaqıtları, inşallah, melekler bizim yanımızdadır. Çünki ezanlar oqula, dualar oqula, bilgenimiz kibi, Ezanlar oquğanda ya da dualar oquğanda, yani Allahnı hatırlğan vaqıtta, Peyğamber, Peyğamberimiz. Meleklerimiz, ürmetli vatandaşlar, daima yanımızdalar ve eger de olar biznen beraberlikte Amin dep aytsalar, İnşallah, Alla Taalâ bizim dualarımıznı qabul etecek. Ne güzel, aceba, öylemi, Zenife hanım? Elbette, öyle, Abdulla. Aslında, em de bunı da hatırlamaq kerekmiz, mına bu evelden çıqqan levhadaki aytılğanı kibi, biz Allahnıñ rahmetine qavuşqan insanlarnı da hatırlamaq kerekmiz ve qabirlerini, mezarlıqlarını ziyaret etip, yani, Unutmaymız, bu ziyaretler bizge, insanlarğa, hayatta olğan insanlarğa neni hatırlata, sayğılı seyircilerimiz? Yani, ne qadar da çırpınsaq, ne qadar çalışsaq, çapsaq hayat devamında, kene de Yüce Rabbimizge qavuşacaqmız. Ve Onıñ üzerine çıqqanda, Yüce Rabbimiz bizden, bizim malımıza, mülkümüza, bizim tış körünişimizge baqmayacaq, Bizim amellerimizge, bizim areketlerimizge, bu fani dünyada yapqan işlerimizge, ibadetlerimizge baqacaqtır ve bundan sorumlu olacamız, sayğılı seyircilerimiz. İşte, keliñiz, ep savaplı işlerni becereyik, iç kimseniñ canını ağırtmayıq, incitmeyik ve, işte, Allahnıñ rizasını qazanayıq. İnşallah, ürmetli vatandaşlar, keliñiz şimdi yahşı bir levhanı ep beraberlikte seyir eteyik, soñra inşallah subetimizni devam eterik. Buyurıñız. Tefekkür er angi bir mesele aqqında teren-teren tüşünmektir. Adiselerniñ asılını añlamaq ve ders almaq içün yürekniñ ğayret etmesi degenimiz tefekkür, insanğa ait bir hususiyettir. İnsan bu sayede başqa varlıqlardan ayırılır ve üstün olur. Demek, bir kimseniñ yükselmesi ve alçalması da tefekkür qabiliyetiniñ qullanıp-qullanmamasına bağlıdır. Alemdeki eksiz, qusursız nizamnı, yaratıluvnıñ ğayesini, berilgen nimet ve güzelliklerni, gece ve kündüzniñ bir-biriniñ arqasından kelüvini tüşüngen bir insan qalben terenleşir, mükemmellikke doğru adım atar ve Allah Taalânıñ yüceligini daa yahşı añlar. Yüce Allahnıñ nimetlerini tefekkür etmek eñ faziletli ibadetlerden biridir. Peyğamber Efendimizniñ de ilk ibadeti tefekkür edi. Hira qobasında Allahnıñ yüceligini, büyükligini ve nimetleriniñ güzelligini tefekkür etip, mana alemine dalıp, yüregi huşu ve ürmet ile tola edi. Sevgili Peyğamberimiz devamlı kederli ve er daim tüşünceli edi. Onıñ içün raatlıq yoq edi, kereksiz yerde iç laf etmez edi. Onıñ susması laf etüvinden daa uzun süre edi. Sözge başlağanda da, sözni bitirgende de ep Allahnıñ adını ana edi. Sevgili Peyğamberimiz ölümni de çoq tefekkür etmekni emir etken. Çünki bir insan özüniñ dünya ile bağını kesilecegini, hayır ve yamanlıqnıñ ne işlegen ise olarnen baş-başa qalacağını, yapqanlarına qarşılıq sevap ya da azap körecegini tüşüngeninde, günahlardan uzaqlaşır ve salih amellerge meyli artar. Demek, ölümni tüşünmek ayatqa mana qoşa ve ahiretni güzelleştire. Allah Taalâ Quran-ı Kerimniñ bir çoq yerlerinde Tüşünmeysiñizmi, tüşüngenler içün deliller bardır ifadelerinen müminlerni tefekkürge teşviq ete. Aqiqaten, Allah Taalâ aqqında tüşünmek içün de sayısız varlıq yaratqan. Körgenimiz, farqına barğanımız er şey Allahnıñ bir delili olğanına köre, köklerde, yerde ve bularnıñ arasında bulunğan bütün varlıqlar bizim içün bir tefekkür vesilesidir. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurıla, Allah suv sayesinde siz içün ekinler, zeytunlar, hurmalar, yüzümler ve diger meyvalarnıñ episinden yetiştirir. İşte bularda tüşüngen bir toplum içün büyük bir ibret bardır. Nahl suresi, on birinci ayet-i kerime. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz ve eşitkeniñiz kibi, Allahnıñ nimetlerini körmek, hatırlamaq, bu da bir ibadettir, tefekkürdir. Ve keliñiz, daima hayat devamında bu ibadetlerni yapayıq ve, aytqanım kibi, Allahnıñ rizasını qazanayıq. Ebet, ürmetli vatandaşlar, tamam mubarek künlerinde, mubarek ayında bulunamız. Ne qadar çoq yahşı şeylerni yapsaq, ne qadar çoq savaplı işlerni biz yapsaq, inşallah, daa ziyade savaplarnı, yani qarşılığını biz körecemiz, inşallah. Ve ocalarımız aytqanı kibi, daima zikr etiñiz. Ne içün? Çünki zikr, bu savaptır. Gülmek, bu savaptır, yani sadaqadır. Keliñiz. Bir-birimizge dualar oquyıq, bir-birimizge güleyik, bir-birimizge selâm bereyik, çünki bu Allahnıñ selâmıdır ve Allahnıñ, Zenife hanım aytqanı kibi, Allahnıñ rizasını ep beraberlikte qazanayıq. Alla Taalâ, ürmetli vatandaşlar, tutqan orazalarımıznı ve yapqan ibadetlerimizni qabul etsin. İşte, yarınğa qadar biz sizge körüşkence dep aytamız. Bizimle oluñız.